Jak sądza krauzygłe pustele na wuelą, a pastora krauzygłe aresztowele. Jak Remus szedł ze zybór bez ładzankowania. Reno zagrzemiał od strony wysokich zybór wastrzył jeden. Zarwył so trumba, zleże na podłodze i załył. Żele to panna Klema strzyle, to nie przyjeceli ju nima. Tak ma so chirze łeblokele, znydze ją w dasze. Za chwilę znowu panku wastrzył jubleży, a za cile pycerzy. Widzele jesmy przez nasze łykna, jak od wysociłe brzegu zoberściłe wabieżało czółno ku brzegom glunka. W nim, jak zwiastanka swe błede, stojała z wiosłą w ręku panna Klema, wysoko jak królowy, a piękny jak anioł. Z daleka biwsze udba, że ją widzimy, ciwała ręką i łeczą aso śmiała. Tak me waśle z naszego kretowiska, jak go trumba nazywał, na świat błeży. Płegłeda śmiała so jak dziewczą młody, a na brzegu ju witała naju królewiunka jezora. Ładni dowiedzele jesme są, że służkłe wieprasci, nic nie mogące skórać, wapera ile so łebnoc sprecz. Potwierdzele to ledze ze wszystkich wsów, wkół jezorach tarny przejachele Reno na zybora, badać wiedzą. I rzekła panna Klema. Teru, jegłem jest, możecie bezpieczno unaju łestać. Jak wam so długo widzało bonze? Ale ksiądz spojrzył na te duży łedę wkół i na jasne niebo nad noma, tej rzekł. Dzece, piękno to uwaju, mirno i dobrze jak u błega za Zypiecką. Ale każdy mu znaju jego drodzy są pisony, a moja droga od wasi sądzeli. Dobry trąba, któren tak dzyrsko i łedwyżno przeniósł mnie z Wejerowa wiedzą, nie miał gwasno pomyślenie, że w lastach, które naniósł, był nykus mojej władzy, żebym jak najrachli szedł do krajów katolickich, jaż złość nie przejöceli questowa so waszorzy. Nut miele ruchen świeckich, ale tak pewno bym tu naszych rabuków nie dostał. Całą chwilę zapanowało milczenie na te słowa księdza i serca nam so stasnęła jak jedno, czy ich to miły i dobry są ładzankuje. Ku reszcie pierwszy odezwał so trumba. Jegłem jest. Czy nie może inaczej być, to niech so stunie w łelubłysku. Rezi byleba jesme jegłem jest tu miele w tak cąścich czasach, czy nie przejecele szyleją, a chwelera kłesi ladzi na naszych nieszczęśliwych kasiobach. Chtaśnom biednym, nieuczałym ladzom radę udzeli i płececha. Ale jak mu być, ty i jegłem jeszcze ruchna świeci dotegują. Największy wies, gdyby mógł je kupić, to wiele. Ale tam so głateje od praścich siądarów, były pileją na ksiądza. Ale Kursyn, wesoły wieska, gdzie mnie jednego talara na graniu zarobił, a na dredzi dzień tam w kartę przegrył, leży lewe pół dnia drodzi. Tam znają każdą karczma i każdą löda. U rezigłe, błegłe bujnygłe karczmarza mógłby jego łest nawet w potrzebie łebnoc łestać, bo on mu na piątrze prywdzewi pykłeje. A ruchna przeniosą od żada bluma, którą choćby mu so co makcało, nic nie pływi. Jedyny niewyrty człowiek tam to wójt, ale on lubi jednego wapić, a ciegłe naszych burze w pańskiej izbie przeryczą do kart i szklunci, to on nie bądze za chwilę wiedział łebłyscim świece. Niech tak bądze, rzekł ksiądz Paweł. To dzysujesz, naceszemy są sobie, a jutro trumba mnie weznie miaro i przeniesie k burści wąps i butę. Bo jak te świeczci ruchna łebleczą, ty jej nie będą księdza Pawła, lecz burą fermelą, którym do tuchwele jedze na termin mające tam przed sądem prawo spytk pływuju. Taci mnie przesłale papiora na pekusko.
ale panna Klema odezwała so tak. Jegłe łezcy, Nyrut rabatci w kółtach wód był dzysy umiereno i prosił, żeby ksiądz Dobrodziej był tak dobry i dla nich odprawił na jednym z Tachłestrowi mszą świętą. Płaczą ladzeska, że im questo płeza Mikelea w kół nich zaraza i górz błeści. Ksiądz so namyślił i rzekł. Niech so stunie wele wasza. Za głesceno i łepieko dłażniwo majem. Niech to z moim pismą zańdze do ksiądza proboszcza we wielu, a żele jego welu, to ze wschodą słońca odprawią ofiarę świętą. Na drugi dzień płynny słońce zaczno zaswicało nad wielgi małe doma. Z wasocigłe brzegu jezora wachłedzi jak westrym rogam, język wąści piesku, obrosły chrustą i jałówcoma. Związłe kłezłówcą. Powieść karabacku rzeczy, że jak od kłescyżnej aż do chłejnic zaczął diebła głenic, tej na kłezłówcu wadyngłe weległe sachimiałówcą. Na procem kłezłówca ku pełniu wznoszy sąd ludzi westrów szwycci, zanim glunk, a dali, jak łekan dozdrzysz, łede i bieły brzedzi, a na brzegach rabacci sprząt. Dali od brzegu buchtają so w gromytkach chata, w srump słomą płesiwuny, za chatoma szerzy so puste, a za pustą las. Na lasu ze zdalek sparłe so brzedzi młodrygo nieba, co jak przez drzesty zwłon wielgi przekrało ten rabacci świat, mające napisane od wieków na sobie pylcą błeżym drodzi słońca, miesiąca i gwiazd. Pod tym wielgim złeno, jak w świątyni nie bywały wielgłesce, wielgi czółn rabacci wsparły na drągach, w pierzk kłezłówca w bitach, dno swoje wakły z drzecku głębią jezora na rabi świat, łebrucało tery górą do słońca, ba służało za wołtusz. Dwóch chłopaków w białych kłameczkach służyło ksiądzu do wołtusza. Pod wysoką górą od lądu jako organista postawił so trumba. Lud rabacci czółnoma zjeździł tak mnodzi, żebym sobie nigdy nie był uwierzył, że jezoro ich żawi tak wiele. Czółna z rabykoma, ich białkoma i dzectwą bieżała od łelpucha, od wdzyckłe styrścich, od ciurlina, od pustkłewi samotnach nad radolnią, od żebrut, od wdzyc chłejniczcich, ciala rabyków, od plans, od spiewny lepa, od kniei i wsów gburścich za ich plecama sedzących. Łeda między westrową szwydcim i kłezłówcą pekryła so czółnoma pełnym lactwa jak bestrym ptactwą łednym, chtarno so zlecało w te knieje na swój ptysi sejm. Le caszy panowała taku, że czacbało cachi groni zwonka ład człennygłe wołturza. A ci zwonk zagrył, nabrał trąba dechu w piersa. Ta cwan miał bać w tym wielkim kwestie ledzis organistą, a jego trąba organoma. Stoił on tam szady i żerotny pod stoną wysocich dan, prędzej porównany jacimu lasowi mu emuńcowi, którym dulci ba pepsec niebożeństwo niebłeżnach ledzi. Ale jak on przesadził swoje łyszczący nyrządzi do gąbę, tej z niego waszła taką moc, że napełniła podniebi od końca do końca. Nyrut zawtórzył mocą, ale przez te 100 głosów górowała trąbływa gra tak mocno, jakby ta góra bieły i łeda i lasa grała, a nie sumłon biedny i żerotny muzykant. Wielem później widział wspaniałych kościołach na jawie i w bezpieku świąconych ofiar, ale żadna mnie so tak mackła nie wbiła w daszą, jak na tajemny rabacku ofiara
na zabatach kniejach wdzyćcich. Bo tu ludka szapści, wana kuny z questołów, włełeł do błega z dzaci kniej, gdzie zwyczajno lełówc pilował na dzacigłe zwierza, a rabuk nocą przy pylących słupach jałówcowych zakładał jadra na rybci w jezorze. Z wysocigłe nieba zdrało na to nasze niebłażeństwo słoneczko złoty, jak łykłe pana błega z płycechą. Płeż do itale dzece, i dlewa ju głedze nas swobода wabije. Po niebłażeństwie żdele ladze na czółnach, czak sąc im kozaniu nie pływi. Ale on, łebrucywsza so do ledu, zaczął so trans tak wieldzim płaczą, że słowa nie mógł ważyć. Takle przeżegnał ledzi i czółna, i łedę, i lasę, i ten cały wnieli to scawi rące nieprzejeceli drażący kryj i szedł ład wyłtyża pryć. Iż so nie rozjeżdżele, jak moich uszu doszło uderzoni regularny wioseł burtę i szum sanącego łedą czółna. Pyro chwil, a zeza nurtu kłezłowca wabierzył czołen duży, pełen ledzi po miesku łebleczonych. Między nima wasok stoił i ku nom bleścił czernym łeka czernik. Zasze miało strzód czółnów rabatcich, jak w karnie wapłoszonych zacich kaczk, ale nie rozbieżałe są, płekąd mieści czułen nie przejachł. Tej w łyka mrgnieniu rozlecałe sole łeda unuszała sąwałam w ich mylu, jakby prostowała chrzept po zrzuceniu ze siebie ciążaru. Teru panna Klema do naju przestąpiła i rzekła: lud nasz rabacci nie pozwolił, ba gwałtom brać ksądza od wyłtyża, ale skwerno przejachele mieści ladze, to widzele wszedłe i dać młegą wiedzą nie przejecelom. Łech też wie, kto ani. Je wiedzę dobrze, ale nim jem potrafił rzec, padjachł jeden z rabackich czółnów, a rabuk stanąwszy w zabie, powiedział: znają ich. To kwestyrści sąd z panem czerniką jedzę, bo Niemce kupiają zytorską chatę. Pan czernik doprowadził do tego, że właściciel chatę rozprawował so tak srodze ze swoima starkoma, jaż im nie było ramu pod jednym daką. Teru to wezdą Niemce i znowu mi nasi zemi bonzy. I ja wiem, co so swiący, gdzie czernik nogą postawia mój drachremus, wietyś. Czernik! O, gdzie ten konie, tam nic dobrego nie widzę. Przed wszedcim chirze w drogą jegłem jest, żeby na kąsa psa nalezł gniezdo próżny. Nie ma teru czasu nic poruchna, le musi cały łeblic, co so nalezy. Bo w swojej saknie jegłem jest dalek nie zańce, choćby pakozył 10 razy papiorek bura fermele złebna. Tak powiedział trąba. Zajachele jesme tedy z panną Klemą na zubora i saszele jesme so głową nad nima ruchnoma. Po nieboszczak ku królu jezora bało tam iż nic o przeładzywku, ale że nieboszczak miał urodo jak stolem, a ksiądz był strydny wielgosce, nic nie pasowało. Ku reszce przebyczała sobie panna Klema i rzekła: dała jem tam jedno łebleczenie, po nieboszczaku ojcu przerobić dla naszego macka na niedzielo. Mack, choć skrzewiony chłedzi jak łączk, jednak ciej bogła waprostował i waprasował. Przedstawił ba jeś chłopa dobry miarę. Może to by so jego mesce przedała, nim sobie co lepszego nie kupi. Rada, zaweł trąba. Poj Macku, dowiedz so, ja ci chwenorce pisuny. Le później, jak nazyd w swoje ruchna wlezesz, żebyś nie był buszny i nie dawał so w rące całować po kwestele, jak to robił pan organista z Wiela, czyj mu jego probłeść podarował swój płyszcz, a on so na tą łerąc wąsa zgłelił. Pamiętaj, że z Macką był i Macką łestu nieś. Do kursa na to łebleczeni sprawi. Tam kupimy nowi ład żada bluma,
a choć byłem drogo do kursu na jegłem jeszcze jako weźka katolecku weblazła, to lepszy weźka na weli, jak jedwabie w sydze. Nie to prawda, Remuś? Za myłą godzinka jubele jesme w drodze. Nie ładzankłe wele jesme so z panną Klemą i matką, bo widzący, że u nich mało rąk do roboty, z wdzięcznością przemówile jesme im płemyc przy żniwach, które so prawie zaczęły. Jemił wystać zaru, ale uparł jemso odprowadzać ksiądza w gromadze z trumbą. Taci to ju serce letci. Dasza moja całą lgnęła do niej, ale strachył jem so wystać z nią sum pod jednym daką. Prowadzele jesme są tyde we trzech ku kursynowi między Błyrską i Górkoma, żeby w sałę minąć. Ale niedalekce Sewiu zdrzyma, a w chmurze kurzu tuży większą nakłoniu na nasze utrupienie nikt inszy, letacin remny szandara w szklącym szełmie na głowie. Jachał nam prosto w łecze, a jak na noku krótkie, stygnął szkapo i krzyknął: hajt! Ty podjachał jeś kroci i sopitał: coś waza jednej. Trumba wystąpił i powiedział zanaj: panie szandaro, żebyśmy nosili na chrzeptach tyblece jak kłenie, to mogliby jeszcze niesładni przeczytać. Ko jednak takiego przepisu na ledzy nie ma. Nie mogę so wykazać, jak le wieprzoną na groni pływsach i miastach. Bo jem muzykant trumba, a chwała mojej gry napełnie podniebi nad całą ziemią kaszapską. Rungarzu, rzekł szandara, pakośle swój papiór. Trumba go pakozył i było dobrze. A we? Kto wataci? Rzekł szandara teru do ksiądza. Was drzyce jak bezcenimie ledetka, żeby so dać łegłelec. Trumba teru rzekł za ksiądza. To jak bur fermela złebna. A datków wan my dostali, żeby całym rejmentowi szandarów wąsę i brodę zgłelec. Le wiedzce, że nasi kasiebłewie od Wejerowa i od Pucka, co do tak schłedze lewagłelony jak książy, dziś dnia zapuszczele brodę i wąsę jak Niemce, bo tegłe wakle na wojnie z Francuzoma. Ale ksiądz nie rzekł się nic, pokazał swoje papiora, szandara był spokojny. Wamie na ksiądza nie wezdrzyce, rzekł teru do mnie szandara. A to szkoda, bo pływają jak pod łudzi drabinie, mogliby ledze do nieba wlażać. A je szukam ksiądza krauzygłe, któren zakazane niebłażeństwa odprawił. Dziś rano na wzytczych jezorach on tak własno był, co tam ledzy burzył. A może wa tyś tam bała? Lepiej bym jednak waju wszystkich zaaresztował i odprowadził do wójta Czecha w Kursynie. Ten my znatą strzelać po nocach, gdzie kula padnie. A czejba woma so dostało, łeszczącyłby so król kłeśta sedze na was. Nie mówicie tego tak głośno, rzekł Trumba, przestąpiwszy blazi do szandara i mówiące cachłe, jakby chciał powiedzieć jaką tajemnicą. Bo nen mój dłudzi towarzysz je niespełna rozumu, namiałem przed tym pokazał. I sedził 2 lata za to, że taci go szandaro jak głębima rękoma z kłenia ścignął i byłby go zadeszył, czyjby go nie byle strzymele. Szandara wezdrzył na mnie i rzekł: ach, taż wataci. Wan wam tego rzec nie potrafi, rzekł za mnie Trumba, bo wan my skażoną götką, co niedzi w przeskażonym rozumie, ale tu myce jego wieprzyn na handel z igłoma i nitkoma i krótkim, jak to mówią, towarą. A gdzie są te jego towary? Wyprzedył resztę w kwestyżnie i idzie do dom pływiący. Szandara machnął ręką, rasił kłenia nimy nas i zawrzeszczył: a idź staś na złomani karku,
Bóg zapłac, ładłeł trąba. I wa. Idące spieszno dali, trąba nie mógł watrzymać i pitył so ksiądza. Wabućce jegłe mysc. Nen łedrza miech powiedział, że szuka ksiądza krauzygłe. Cza to poprawdzewaju przez weskłe? Taci przez weskłe je noszą, rzekł ksiądz. Poprawdze ma muma przez weskłe króża, co znaczy teli co grunk, ale Niemce przemienile to na krauze i nie pozwalają nam so inaczej pisać. To je ich zwyczajny sposób, żeby krój nasz wazdrzył jak niemiecci. Czy jest ma z daleka uzdrale ludzi rząd sedzących rygą nad gościńcą chat i budynków Kirsena, wewrócił się do mnie trąba i powiedział: Remus, na mój rozum to sateriu lepiej nawrócisz na Zybora. Stach błe, co naju dzisu reno szczół na widzele na Kłezłówcu, mógłby był cech to wdarzać sobie, bo taci głe dużigłe chłopa miedze tasąco ma poznać. Młegleba jesme mieć z tego kłopot niepotrzebny. Je dzisu na wieczór też wrócą i łesto na łeb żniwa na Zyborach. Takie so uwierzył, że trąba mądrze mówi i z całym sercem ładzękłewił so z ksiądzem moim lepszym nauczycielem tam na glunku. Nasze drodzi nie miało so pedług błeściu weli nigdy już rzecu zięć do gromada. Na Zyborach mnie przejąle jak miłego domownika. Roboty tery bało wiele. A wieczorem, choć słyczy nama zapydałe, żdele jesme wszyscy na trąbą, żeby wiedzieć, czy tyś ksiądz szczęśliwie dostał so w drogo. Ale próżni było nasze wyczekiwanie. Sedzele jesme przy stole we troje, matka, panna Klema i je. Ład bliższego kłeminka w którym panna zatykała corysnowi drzeździ, płom widu łebliwał taką krócą skarnie panna Klemę, że mnie mógł ładnie łeciu oderwać i pitył jemsą sobie: Coś so z tobą, Remus, dzieje? Peceś je są wrócił na Zybora. Snacz w gwieżdach tak było namieniony, a jednak lepiej mnie, żeby było, czyjbym tam nigdy nie był zazdrzył. Dwie młece cygnęła mnie w procemny stronę. Jedna mnie go dała idź do domu. Ktoś to jest biedny wanogłe, żeby słuchajcie podniósł na pańską córkę. Sposób swój wiedziesz po białych drogach na jednym kłyle, urodę snyży Pan Bóg ce nie urzeczył, a gotka twoja jest śmieszna. Drago młec mnie pchała na Zybora. Rzekł się: idź, dobądzę szczęści, a dobądzesz, bo myś zapisujca. A je tak pchuny z dwóch procemnych stron głupi człowiek wabrył jem drogo westrzydną. Pudo, rzekłem sobie, płemły go we żniwach, a ty znikno jak żyd po ciemnych nocach. Taci masle mnie po głowie chłedzała, płekąc je tam we widze kłeminka, łycze i jej serce kyrmił pięknością panna Klema. Nawet zabucił jem, żeś duma na podcewigłe trąbach, teren my dać wiedzą, jak ksiądzu poszło. Cej panna Klema podchłedzała do kłeminka, żeby nową drzyzgo zatknąć, masluł jem lełytim, jak miątci i zgrabni są rachę tego dzyrściłego dziewcząca, który na połedach i lasach umie jak mężczyzna robić wiosła i bić z rącznice. Zbudziła mnie ze zamyślenie naprzód słowa matci, która westchnąwszy rzekła: Teruj nie ma coż dać, trąba dziś nie przyjdzie. Wolałabym, żeby go zatrzymała wesołą kompanię przecieliszku, niż żeby są jać nieszczęści stać miało. Zdejmę się na wolą błyską i pójmę spać, bo dzień je do roboty, a noc do spania. Dziedem so reno zbudził w izdebce, w którym za pierwszym razem z ksiądzą i trąbą spele, towarzysza mojego nie było. Głębsza nowina na uciekała.
Iż przed pełnym dele wiedzą z bliższych wsów, że w Kyrsenie szandarze zaaresztowali księdza i Trumba z nim i zawiozle do Sydze ku Chojnicom. Wszedce ma so srodze zaistele taką nowiną, a cążur na juniełę puścił choć insi przenosele, że błęduj zamiast naszigłe zabrele do Sydze niemiecciłe księdza, a nasz bezpieczno zajachał, gdzie jegłe włelu. To też wszedłe spela są zbiegło, czyli trzeciego dnia kol podwieczórka z wielkim trąbieniem wesoły jak sikwerka kanął trumba na zyborach. Na jegłe brodatach skarniach szklała tak upłegłeda, a łycze mu so tak szelmłewsko śmiałe, że num łetacha napełniła serce. A on zaszedł się na pysydłowi, le śmiał so i mówił: Wszystko w porządku, jak sony leży. Dojca mnie co jest i płecha dojca do roboty. Powiem wam, a powiecie, że taci żart, łyjaci miś świat nie czuł. Tak musiele jesmy naszą ciekawość odstawić aż do wieczora. A Trumba wieczorem tak powiedział: Płekąd żaja, na świece taci szpys mnie so już nie zdarzył. Uważaj ta sobie. Za darmyka zawiozle Niemce naszego księdza do Chojnic i tam go puszczele w drogą. A na tym samym łezu skrąpłewony go jak bara na wiozle Niemiec cigłe pastora ba go odstawić do Sydze. Jak so tegłe doznle w Chojnicach na sądze, myślałem, że so peżrom z jankurci i wstadu. A je, żelem ze śmiechu nie panku, to lesti przeczone, żem so strachu, czym stać so na mnie nie będą i mnie w jacim cemnym nurce nie upitoszą. To było tak. Zaszedł się do Kyrsena z księdza Pawła, zwierzył jem so zaru rezymu, co so świąci. A ciej jem mu powiedział, że naśle jesme szandaro pod Cesewim, któren szukał księdza Krauzygłe. Karczmarz so mackłe śmieć zaczął i powiedział: To jest dziwny traf, bo od wczora u mnie noce je jacis pastor z królewca przez was Krause. Gwasnął on z Mazurów, bo mówi po polsku ich götkom mazurzącom. Nie tu na ziemi nasraj, le na niebie nasraj. Ale to je płyprywze Niemcy, bo wieze leterści Bibleje. Chtar nie ma spodziewy so, może nawrócić naszych ladzi na swoją wiarą. Tak jest uwyżył Remus. Co by to było, żeby tak kansach psów naprowadzać na niegłe? Co by jegłe aresztowele zamiast nasiłek księdza? Pitam se tedy karczmarza, czy we wse sedzi jaci szandara. Krący ich so tu dostali, rzekł Reza. Przyjdą i wapiją, nic nie pitające, a je też nie pitą łezy płatą. Dobrze. Pierwszy stara bałały ruch nadle księdza i łe furmunką do Chojnic. Wszystko szło jak po madle. Jeso i ładząkłewał z księdza, a furmunka zajechała przed dwierze. Wstąpił jem tedy do szankłewni, żeby na płecesieni jednego wapić. Jaż tu zły sprowadzę dwóch szandarów gromadzę. Sadną oni sobie do szkląci piwa, a jest drące na nich, przebycił jem sobie łenym pastorze Krauzym na górze. Łebru, co są tedy do Rezygłe i mówią głośno: Panie Reza, jak długo już mieszkać bądze uwaju nen ksiądz Krause? Ledwiem te słowa warzekł, jak mnie czapnął jeden ze szandarów zakłelnysz i z zacimałyczą ma zawrzeszczył: Gdzie tu ksiądz Krause? Takie udawał, jakbym so srodze użasł, bo i poprawdze mnie sam strach zrobiło i zacząłem so istec, a żeby mnie język uschł, coś jene lepszego plestył. Je, panie szandaro, o żadnym księdzu Krauzym nic nie wiem. Teru te łżesz, bratku, krzyknął szandara. Łebucima, co nam powie karczmysz. Hej, panie Reza, mieszku to uwa ich to przez was Krause, czy nie? Ale rzeknice, że wam prawda, bo i wumba mogło ba rozleić, czy i bez te
prawdę nie powiedzele. Ład wczora wieczora, rzekł Reza, mieszkał u mnie na górze jakiś pastor Krause z Królewca. Jego tam dali nie znają. Śmiał się Szandara. Pastor Krause z Królewca. A lament tego katolickiego człowieka i pokazał na mnie, Taransonia chcące zdradził. Mumę ptyszkach Taransonom tak długo w amiku. Pakuś celenom za róg zełen sedzi ten niby pastor Krause, bo ma mumę nykusz, bagłe bez przelewci aresztować i wytransportować do sydze w Chojnicach. Tej wrócił Sodomie, a ta bratku, po ile znama, że bez so piękno mógł przewitać z ksiądza Krauzym. Prowadził najuty do karczmyś na piątro i stanowił so przed jednyma dwierzoma i rzekł: tu on mieszka, nen pastor Krause. Pastor Krause, rągł Szandara, tać on pastor jak jo biskup. I zaklepał na dwierze i weszedł. W izbie wstył od stołu wysoki człowiek w paśnej postawie z długą żółtą brodą i łyku loroma na łyczach. Z wielkim zawołaniem przezrył on sa z grai, co so do niego wdzarła, bo krum ryzygłe imię. Dwaj łepłeczni Szandarowie so kańtowele tak, że łettali lactwa mył izba so napchała pełny. Chwiloma na se płezyrele, jaś odezwał pastor. Caż was obieżacioła, dobry ladze? Hochwirden, rzekł na to jeden ze Szandarów, je przechładzą urzędowe i proszą mnie rzec prawdą. Jest to wa ksiądz Krause? Moje przezwisko je Krause. Wa jest ksiądza rzymskie katolickiego wyznania. Jojem pastor ewangelickie reformowanego kościoła. Lepiej basce so swojej wiary nie wepirele, bo wiedno to nie je piękno, rzekł na to Szandara. Dziś rano tyś odprawiele zakuzuny niebożeństwo dla rabuków na jednym z Westrowi jezora wzyćcigłe, zwunygłe Kłezłówcą. Je tych stron nijak nie znają. To je dziwno. Czy denom dobrze wiadome, że wasocile tydzeni tacele po pustkiewiach kol jezora. Imą przeczane tace co, bo jadą prosto z Królewca. A gdzie we tak łykurzele swoje bute i płyszcz, co tam na krzasle leży? Słuchajcie, lepsza jecele, rzekł na to pastor Krause. W moim posłaństwie wapatować wanimoce prawa, to do waszych głów nie leży. Ale łatwo wiem wam krom tego, bo jakwe Niemcy szuneją i uwożą we was zastępcą władzę. Był jem jeż w szarym widze dzisu u jednego z tutejszych szkolnych, chętnego pracować dla kościoła narodowego niemieckiego, ale na świadka go podać nie mogło, bo mógłby przy fanatyzmie tutejszych ludzi snadno zdrowie, a może i życie wazbać. Teru chyba wiece dość i dojce mnie płyku. To je wszystko piękno wymyślone. Le mawom tego Hochwirden nie wierzymy. Tej wezrzył na dradziłe Szandar opitającym łyka, a ten mu ciwnął. Tak nen pierwszy położył rękę na ramieniu pastora i rzekł: książę Krause, w imię króla je was aresztają. Copnął so na to pastor Krause, zapylił na skarniach i zawrzeszczył: precz chuńcwete! Nie, oficera, wojsk jego królewści młysce, taci hambol zaaresztował. Precz, mówię! I pokazał ręką na dwierze. Na otmiane tery zapylił so na twarze Szandara, ale strzymał so, wrócił do mnie i pitał: poznajesz tak ksiądza Krausiłe? Pierwszy raz go na łycie widzą, odrzekłem. Ma twojej pamiące płemłyżemy. Pojeżdżujle. A we, Hochwirden, znajecie we tego człowieka, którym taksowaju wapiry? Niech głeś farnut, skąd ja mam znać wszystkich wanogów na świecie?
Działała, jak mnie ten dasiałówca łebrazył, wamyślające miała 2 nogów, za to go też zarób Pan Bóg skyruł, bo od słowa do słowa, jak nie chcę nic dobrą łelum. Tak jeden z nich przeskłecił stołu i założył mu lincuści na ręce. Le nie widzało mnie soteru, że jeden z nich łedrzemiechów położył mnie też swoją brzydką łapą na ramieniu i powiedział: Ciebie, bratku, no ma tyś nud baro, bo ma waju łebu musimy zawieźć do Chojnic, żeby staso tam poznała. Ej, panie Reza, waszukajcie nam chirze furmunka do Chojnic. Ale Reza sodrapył po głowie. To będzie źle, jak so dowiedzą nasi ledze, że wa chcecie wawieść ksiądza, bo jest jeden gbur wam furmuncinie na imię. Chyba, bezce so zabrele w gromadze z fermelą, które na termin do tuchwele jedze. Jego furmunka już stoi na przededwierzu. Ale nie wiem, czy będzie chciał waju zabrać ze sobą. Musi! Krzyknął Szondara. Jeja zapłaca ta furmunka. I w zole na juni Szondarze i bez pytania wpakły wele na wóz do ksiądza. A jak w fermela ksiądz na nich ze zdziwieniem łycze watrześcił, ten Szondara, którym wiadno słowo prowadził, rzekł: ten wóz je rekwirowany. Remus, rzecze, że mnie, ja ci to było słowo w piekle gwasno wamaslony, jak łanice to na jormarku twoje książki zrabły wele. Kwenfiskłewony. Aha, a tery łan wziął furmonko i powiedział rekwirowany. Idziesz, jaką ty prasyce mają bogatą młewą? Makasza bływie w nasi biedni mływie nazywamy to kradzieżą i rabunką, które według katechizma są ciążcima grzechoma. Ale łani mają taci piękne słowa, czy łani wezną, co im nie słuchy, że sobie tego na mój rozum nijak za grzech nie mają. Teruju też rozumieją, czemu łani są górą nad noma niebożnyma kaszaboma. Tak to je oczywidno, że sąsiad sąsiada do kłeszele splądraje, czy jemu będzie mógł zabierać posztace płuki wóz i sanie, i chłewa, i kłenie rzekł szele kwenfiskłewony i rekwirowony. Na to je rzekł: ksiądz Paweł, pekąd ma tam wił mnie w gromadze sedzele, nauczył mnie więcej takich niemieckich słów, które ma ledzy można łeszekać. Kwerównak pana Błega nie łeszukuś. Czy łani na ten przykład zabrale klasztorę, nazwale łani to sekularyzowani. Zający i utrzymani dobytku zwią łani kontrybucjum. Zasepani kraju szondaroma i nowima sądzoma zwią łani cywilizacją. Zakazani ojcowasti młewę i wiarę zwią łani germanizacją. Dej płeku, przerwał mnie trąba. Je widzę, że to mądry naród, ale nie szondarze z Kyrsena, jednak byle głupi jak tobaka w różku. Chyba byle wałurtowuny, bo jak je jednym łykom wezżył na fermela, niby nasi ksiądza, którym sedził na łezu w całej chwale swobody, a drugim łykom na pastora krauzyły, tej miesa od wnętrznego śmiechu, bo na gąbie strachu jem sobie pokazać. Brzach ją trząść jak patel we młynie, żem go so musiał łebuma rękoma trzymać. Ten Szondara gąbyla przepytką wezżył na mnie i rzekł, czy bym musiał z byksama iść z tomego. Ale łan łeb ten czas na mnie swoja iwera przedtrzymuje wypytk, czy bym chciał nóżka pun zrobić. Jeład rzekł, że mnie ty łaści nie nut. Ale łan mnie snać nie dowierzył, le w mącikale kazał zatrzymać i wadył 2 sznapse. Jednak i w tach jinksztach kąsksemieniu latcigłe mieszku. W Chojnicach fermelani by nasz ksiądz zeskłecił na rynku, a Szondara nie chciał mu pozwalać płacać. Ale on jednak furmunowi nieleżnego datka w ręko krajamkę wetknął. Znoma dradzima pojechali do sądu.
Ale ci nasi żądarze weszle do sądu buszny, jakby sami go Napoleona przenekele, tej wincła nie miele jak wilce spod frysztaku. Ledwie by sądza so pływą chył z pastorem Krausem, tak łanim piekło taci zrobił, że oni so zgurdziele jak zbity psa i przepryszele pastora bijące jemu pekłone jak tarce swojemu świętemu. Jak ich sądza wawadził, ty on so nie pitył, co je so rechują za swoją żmudą. Tak je zełgł, że je był zgłedzony na wieseli do wiela i przez tą 2 talare stracił. Ty sądza, zamiast mnie je zapłacać, kazył je ładnych niby żądarów żądać i dodał, że oni mają mnie na swój kłeść do domu odwieźć. Ale ja wam powiem państwu, że je so nie łebzyru, le wzuł nodzi za pas i piechty nakył dotąd. Byłem so błeju, żeby jednak na mnie swojego głeżu żądarze nie walele. Tak wypowiedział trąba swoje przygłeda. Ale nom so rozwieselała serca i rozpłygodzała skarnie jak ładłuna, co w zamni dnie z kłeminka cepła chłepie. Z czeladni nawet dochodzoło rzechłe to Nikulawiego Macka i sturu Małgorzata. Przedce miele jesme nadzieja w błegu, że naju ksiądz bezpieczno dynze, gdzie mu welu wasze icko zała. Dograbiwałe grabiurci, płegłe dył Pan Bóg piękną. Nad stątyma rżaskoma wiodro grało. Kole podwieczórka czułem so taci umączony, żem nie mógł inaczej, lem lygł w cyni wysocich jałówców i usnął. Tej mnie so sniło, że panna Klema kląci prze mnie i przezyry łestro czemuś na mojej pierse. Tak mnie wzuł strach, żeby może nie widziała znaku rodowego zuberścich, co mgły na pierse nosił, choć mnie było miło na dasze, jak nigdy w rzecu, czejący mu to królewści dziewczo tak blisko siebie. Ale je jednak z wielką łecą strząsł Grzyszka ze siebie i łademknął łycze. I ju uzdrzył, że nade mną stoi panna Klema. W jej łeczach żelił so jakiś łedzin skarnie i piękny, była blady. Chwilę zdrzele jesmo sobie w łycze jak dwoje ledzi, co sobie przepytką zazdrzele do nytajniejszego nurceka dasza. Tej pierwszy odezwała z odrażącym głosem panna Klema. Przeniosła podwieczórk, ojcze. I wzęła so i szła przede mną postawny, wysoko i z podniesioną w korunie złotych włosów głową, a je leżył chwilę zdrewniały. Tyjem so przebudził i chwacił so ręką za pierse i terum so doznał. Kłeszela we spiku mnie so na piersach rozpiął, a pod nią szklił w słońcu połebiadowim wizerank matci błysci na złocony blasze. Znak rodowi Zuberścich. Takie wstył i nie rzekłszy nick, zaszedłem do stodoły po moją karą. Wzułem chwacadła w łebie rące, nie odząkłewił się ze żawą daszą i nakył do dom, do lepna. Dradzi rys w moim rzecu, zatrzasłem za sobą dwierze, zachterny ma nącało mieściescy różowym paluszką. A je był dbe, że te dwierze zatrzasła są na wieci.